soan. N'a pas jamès nat mau plat en arriba, mème pas un merci, qu'ei com un hòrt. E espiatz, Arnaut, qu'èi tirat aqueste paperòt deu magazine des arts et spectacles. Escota, n'i a pas que compliments taus actors de las Hardit. Cette année, le Festival d'Avignon s'est enrichi d'une orientation inattendue. En effet, dans le cadre de l'expression dramatique populaire, la section occitane nouvellement formée a permis la révélation d'une troupe d'acteurs issus d'un petit village du fin fond de l'Aquitaine, Lazoardi en Béarn. De par l'originalité de leur création et le naturel de leur interprétation, ils ont recueilli un vif succès auprès d'un public connaisseur. La critique s'est fortement intéressée à cette pratique spontanée du théâtre amateur et a loué de si heureuses initiatives au sein du festival. Et maintenant, lo lambrec deu midi. Sus l'empont d'Avinhon, maintenant on n'y danse plus, mais on y joue. Nos amis de Lazoardi, bien connus dans nos douces contrées béarnaises grâce au théâtre des Palombes, viennent de franchir le cap de la célébrité nationale. Le succès remporté dans nos campagnes ne pouvait en rester là. Le talent de nos vétérans a conquis les manifestations artistiques du sud de la France. Avignon a revécu au rythme des salles combles, des files d'attente et des ovations. De grands moments historiques ont transporté nos compatriotes au sommet de la joie. Cette réussite a pu se réaliser grâce au concours essentiel de Madame Laguse, directrice de la maison de retraite des Palombes, et de la dynamique municipalité de Lazoardi. Elles ont soutenu en permanence avec assiduité et conviction cette heureuse entreprise. Lo lambrec deu midi tient à les en remercier et à leur présenter toutes ses plus sincères félicitations. Oh, qu'ei vertat, que son eths qui an lo mei de merit. Coma sabi, que an un vin beròi bon, pòts saber com son bons. Que faites-vous là, vaguenaudet ? Dépêchez-vous de finir d'aménager ce salon. Ils sont là. Ils n'ont pas besoin de se faire annoncer. On commence à les reconnaître de loin. Mes chers amis, la maison de retraite des Palombes est heureuse de vous accueillir en ce jour de grande fête. Nous vous avons préparé une petite réception familiale afin de mieux fêter votre retour chez nous. Quina rima shorda. Nous allons saper le champagne en l'honneur du succès du théâtre des Palombes. Mes e's va deishar bohar drin aquera harolèra, jo que soi hart enviat. Oh, adishatz amics, ben urós de tornar véder lo noste Bearn. Assedem-se. Qu'ei totun fatigant. E avisa, Jantinon, de non pas travar com lo darrèr còp. Tè, Jantinon, que poirà descargar tot aqueth sac, va. Allez. Sac. Que va har gai. Merci. Que va har gai. Que va har plaser. Merci, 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 merci. Qui seré aqueth de Oh. Quin viatge! Quinas setmanas meravilhosas per amassar los sovenirs los mei bèths de la nosta vita, e açò a 70 ans! Ne calè pas estar pressats que tot! E vedetz, qu'èm de l'atge tresau, com se ditz, e qu'avem viscut ua hèita extraordinària. Tot que pòt arribar, e a tot moment, ne's cau pas desesperar e créder a çò qui hèm. E totun qu'èra fatigant aqueste cambiament de vita. E vadi vielha, ne sèi pas si aurí la fòrça de m'i tornar. Que t'èi hèit ua cura de bicarbonat e de cansetzè, tà seguir l'aviada. De segur, açò ne's pòt pas har tot per un clic, com ça. sabè pas escríver, que la disí que la podí har quauqua comptina se volè. Viva, que s'escapèren a huec de calhau, e n'èi pas jamès sabut perqué. E qu'as tròp de charme, Jantinon! Aciu qu'èi tota la letra de la tropa de teatre. Que n'i a ua entà vos, Adèla. Ah, oh, jo que n'èi tres. E qu'ei de la familha? Ah, ben, ben, ben. La Comédie Française que ns'envia los sons compliments e encoratjaments. Aciu qu'ei lo Conservatòri Occitan de Tolosa qui's prepausan de jogar en seteme. Ah. Non, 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 non. En seteme non, en decembre non, qu'i a tròp de hred. Mes jo aciu que n'èi ua de la companhia de la Hont de Bordèu. E jo, de la companhia de l'Escalòt de Pau, que n'i arriba de pèrder. Tè, escotatz, ua auta prepausicion. L'empont catalan de Barcelona que ns'invitan a jogar dens tot lo país aquesta fin d'estiu. Oh, ne podem pas har enqüèra ua virada tan longa, qu'ei tròp entaus nòstes vielhs òs. Un còp que sufís, e pensatz com jo. Quiò, quiò, que se'n van matar a fòrça, tanben. Lo hilh e la bèla-filha que van viéner dimenge dab los mainatges. E que'm herà gai de'us véder. E pensa-te. Que tornan adara, pr'amor qu'es quauqu'un que pòt estar interessant. Ne siis pas tan aguda, Hortense. Legem aquera darrèra letra. Oh, n'i a just pro, eh? Adishatz, cars amics. Tè, qu'ei escrigut en biarnés. E que vien deu país. E donc? Oh, de talent! Ah! Oh, que serem hèra urós d'arcuélher la vòsta tropa entà la nòsta hèsta deu vilatge. Qu'èm segurs que lo nòste fidèu public e saurà gostar e reconéisher la vòsta valor artistica. Se la nòsta prepausicion e v'interèssa, que'ns podetz respóner au larèr, los Hardits Trufandèrs, Aubèrga Picapon, Talèr, 40260. Adishatz e grand mercí. Ah, qu'ei lo vilatge de Talèr! E que poirem díser quiò, n'ei pas luenh. E aqueth larèr que pareish hèra plasent. A jo que m'agrada mei de jogar davant lo monde de noste que davant estrangièrs, que se n'arriden mei plan e que comprenen las causas com nosautes. Qu'as rason, Oreste. Enter los actors e los espectadors, qu'i a ua arrevirada mei pregonda. Avètz fenit, donc, de bracejar paraulas? Bevem aqueth champanhe entà respirar tot aquò. Per un còp que la maison de retrèita ei barra, que'n cau profitar. Ne t'ac hèi pas díser, Adèla. Quiò, qu'ei vertat. Oh, champanhe! Oh, qu'ei vertat! Champanhe! Quina hèsta! Oh là là! Oh, ne dormís pas plan. E jo? Ah, bon, ne vau pas Alavetz que vam balhar un tòst. Lhevam lo veire a la santat deu Teatre de las Palomas e longa vita a la tropa! Mès qu'avètz desbrembat ua causa. E qué donc, Jantinon? E lo public de Talèr, que cau balhar un tòst tanben.